Azul, ad nebdu la petite balade syakini. Tettwalim talemmast n temdint. Yettbin-d weɛrur n Cacnaq. Voilà. C'est un peu éclairé dakini. Donc, ad nelḥut. Ad nawi abrid n Polyvalent, annar-nni anda xeddmen le sport. Voilà. C'est le centre-ville. C'est bien éclairé. Tettwalim d abrid n l'artisanat. Wagi d abrid yettawi ar siège l'APC, yettawi ar Krad Racid, centre de formation professionnelle yettwassnen. Voilà. Ad nkemmel kan akka, ad nruḥ syakini. Ma ar deffir-nneɣ, yella l'arrêt les fourgons. L'arrêt les fourgons, akka tettwalim dagini. Voilà, yettbin-d ar zdat-ina siège l'APC. C'est ma balade matinale. Surtout ass-agi d lǧemɛa, ur yeqwa ara lɣaci. Llan kan kra n yemcac deg ubrid. Akka am akini. Bonjour. Ha? Wayeḍ gma-s dinna. Hop, ur ttagad ara. Nekk d yemcac d imeddukal. Voilà, wagi mi qqaren Krad Racid. Wagi d siège l'APC. L'APC n Tizi Uzzu. Tagi, la cité Les Palmiers, i s-qqaren. Voilà. Voilà, akka tettwalim, texla ddunit. Ce qui est bien, c'est que tethenna tmurt-nneɣ, d ay nerbeḥ, nerbeḥ-d quelque chose meqqren. Tethenna tmurt-nneɣ. Dakini, attention, attention, portail motorisé. Stationnement réservé aux habitants des tours villas. Voilà. Akken i qqaren les tours villas. Donc, aṭas les cités i xedmen akkagi. Ḥaca wid izedɣen i ikeččmen ar daxel bac ad stationnin. Et pendant la journée, ça crée des problèmes, يعني, pour la circulation, pour le stationnement en ville. Et oui. C'est des espaces de la ville, urbain, wikini. Bon, la cité, la cité, mais deg yiḍ, à la rigueur, c'est bon. Mais deg uzal, normalement, l'accès doit être libre. Llan wid ixeddmen les activités pour recevoir leurs clients. Nwala aṭas n cités, hein, mačči ḥaca takini, hein. Beaucoup de cités, llant tid xedmen, twaliḍ les portails-nni, portail électrique. Ça veut dire, ma s-tuciḍ portail-nni, ad k-id-tewwet trisiti, neɣ ur neẓri acu, neɣ amek. Voilà. C'est bon à savoir. C'est vendredi, c'est calme. Tettwalim. Nxeddem-d 5 dqayeq. Ad neḥbes la première vidéo-yakini. Ad nuɣal ar tiyiḍ. Tanemmirt. Ar tufat.